Selamat wari Minggu man banta kerina i bas wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sinin bas lembaran momonta kerna kebaktin umum tah pe online, minggu si enggo lepas enda enggo erdalan alu mehuli i bas kebaktin PJJ i tengah-tengah PJJ-nta masing-masing. Bage pe perpulungen jabu-jabu Selasa Rabu enda pe enggo erdalan alu mehuli, bage pe ras PA Mamre enda pe enggo erdalan alu mehuli, bage pe ras PA Moria. Momo runggun, Pekan Keluarga ilakoken mulai tanggal 15 November 2020 i rumah masing-masing secara online. Si peduaken, lakon persadan si badia si lakoken i bas wari Minggu, 22 November 2020. Pindah anggota, keluarga pertua Doktorandus Calvin Immanuel Ginting, PJJ Galatia, ras Doktoranda Kasta Beru Brahmana sada jabu pindah ku GBKP, Runggun, Jalan Melayu, Pekanbaru. Persembahen persepuluhen garis miring bage pe bulanen, enda lit buena 18 keluarga, janah jumlahna lit 5.178.000. Persembahen pengataken bujur i bas keluarga pertua Calvin Immanuel Ginting tah pe PJJ Galatia, erkiteken i bas pengarak-ngarak Dibata keluarga i bas jabu sehat-sehat. Persembahen enda lit buena 2 juta rupiah, posna enda sinin bas posna lit telu, pendeta lit 1 juta, pertua diaken 500, diakoni 500. Jadi jumlah total 2 juta rupiah. Pasu-pasu tumbuk erjabu. Momo si peduaken, adi la lit alang abatna rencana ipasu-pasu tumbuk erjabu, senina turangta, aginta, Beru Sembiring, anggota PJJ Pilipi ras dalanta Ginting, anggota GBKP Bajem Tampe-tampe Runggun Lengo. I bas wari Senen 16 November 2020 jam 13 WIB i GBKP Bajem Tampe-tampe Runggun Lengo, Klasis Lubuk Pakam. Si pesepuluhken, selamat ulang tahun man banta kerina, bage pe si tersurat i bas momo enda, ntah pe si la tersurat i bas momo enda. Tuhan tetap si masu-masu kam kerina i bas selamat ulang tahun enda. I jenda lit tambahen si nehken persembahen kerja rani tahun 2020, lit telu kalak. Si pemena Bapa Jul Gultom, PJJ Nasaret, buena 50.000, Bapa Eci Sinulingga, Nasaret, lit buena 20.000, Bapa Hiskia Sinulingga ntah pe almarhum, lit buena 50.000 rupiah, jumlahna 120.000 rupiah. Rekapitulasi kerja rani tahun 2020. I bas minggu enda seh buena 143.735.000. Momo Panitia Natal Umum. Aksi Natal tahun 2020 ku Gelora Kasih ilitken luah sembako tiap PJJ, gelah iaturken pertua diaken tah pe pengurus PJJ setempat, ras banci serahken ku panitia i bas Minggu tanggal 15 bulan 11, bage pe tanggal 22 bulan 11, tah pe tanggal 29 bulan 11. Panitia enggo nimai i gereja tiap wari Minggu. Live streaming LPS ibahan i bas wari Minggu jam 9 WIB erpagi-pagi. Janah siaren ulang pe adi la siikuti ku gereja banci sinin arah YouTube-ta i bas jabunta masing-masing. Janah banci reh ku gereja jam 9 erpagi-pagi. Sibarenda momo bas kami nari. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga, sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu, jenari persadaken jadi sada keluarga, si dilaki si jadi perbulangen ras si diberu jadi ndehara, alu bage jabu e biakna badia, e maka idilo Dibata guna njagai ras pekena-kena doni enda, kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Rende kita ibabai song leader ras organista. Kebaktin Minggu Keluarga enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Epesus 5 ayat 2. Ngaloi kata enda sipuji Tuhan si nipandu pemusik ras song leaderta. Tuhan e nandangi kerina. sinikelengi Tuhan, mari sioge Kata Dibata bagian si pemena, si nibuat i bas kitab 2 Korinti 9. 2 Korinti 9 ayat 13 seh 15, iogeken kami man banta kerina. 2 Korinti 9 ayat 13 seh 15 nina man banta, "Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Meriah kerna Kristus. Pengakunndu e payo, adi teridah kam menang i bas soal nampati. Janah erkiteken penampatndu e, nterem me pagi kalak muji Dibata. Tole pe ipujina Dibata erkiteken persadanndu si nteguh e, si teridah man bana ras man kerina kalak Kristen si deban. Itotokenna pe kam alu dem keleng ate, nginget lias ate Dibata si la tersipati si seh man bandu. Bujur ninta man Dibata kerna pemereNa si la terkataken nari uga ulina." Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, seh i bas wari si badia enda pe, aminna situasi si terjadi i bas negara kami, bas doni enda, ibadah kami ilakoken kami i bas jabu kami masing-masing, la ngkurangi kehamaten kami man Tuhan Dibata. Tek kami enda jadi kemulian man Tuhan. Janah i bas minggu enda, merincuh kami guna ngaloken kataNdu, sebab tek kami maka arah kata Dibata si nialoken kami, enda jadi gegeh si mbaru man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ersikap kami, Tuhan, guna ngaloken kataNdu, ngerana dage Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, Minggu Keluarga, Jesaya 8. Kitab Jesaya 8 ayat 16 seh kari 20. Jesaya 8 ayat 16 seh 20 nina bagenda man banta. Kata persinget gelah ola nungkuni guru si baso. Kam ajar-ajarku arus njaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangku. Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man baNa. Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel. Tapi jelma si nterem ugapa pe nuruh kam, gelah nungkun berita i bas guru perkatika ras guru si baso nari, si erkata kerahungna ras guru pertabas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" E maka arus ijabapndu ia nindu, "Begikenlah kai si iajarken Tuhan man bandu. Ola begiken guru-guru si baso, sebab kai si ikatakenna labo lit gunana man bandu." Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ya, kami yakin dan percaya maka ada sukacita yang luar biasa. Bas minggu enda minggu keluarga, minggu jabu. Minggu keluarga. Adi ngerana kita kerna keluarga, kerna jabu, maka merupakan keluarga itu adalah gereja yang paling kecil. Keluarga itu merupakan gereja yang paling si kitikna kal i tengah-tengah kerina, jadi fokus utama pusat pembinaan gereja besar. Banci ari. Keluarga itu me merupakan bagian yang paling kecil i bas kerinana. Makana fokus utama pembinaan, fokus utama pelayanan adalah keluarga. Fokus utama pembinaan, fokus menjadi pusat pelayanan itu adalah jabu. Adi jabu e enggo sontar, otomatis kari pe mempengaruhi pelayanan kerinana. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, adi nina pemasmur, Masmur Daud, Masmur 128, adi memang kin pusat pembinaan itu, adi memang kin pusat pelayanan itu terletak i bas jabu, otomatis jabu e ndatken kesangapen. Adi jabu la ndatken kesangapen, mempengaruhi kerinana. Seh maka guna ndatken kesangapen, Dibata nugasken. Kesangapen nggeluh i bas jabu, e me Dibata nugasken segelah erkemalangen, nina pemasmur. Masmur 128, erkemalangen man Dibata. I bas kali enda ogenta kerna Jesaya 8, luar biasa iakap kami kerna kata Dibata enda. Bagaimana Jesaya mengajuk, mempersingeti, mengkritik, memperingatkan bangsa Israel, bangsa Jehuda, si enggo ndauh ras Tuhan Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Jesaya e ertina maka Yashahu, Yahur, keselamatan. Jadi Jesaya enda ernubuat sekitar 40 tahun kurang lebih i bas masa zaman Raja Uzia, Raja Yotam, ras Raja Ahas, ras Raja Hizkia. Konteks enda genduari rembang ia ernubuat i bas masa pemerintahan Raja Ahas. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Si menarik kal i bas teks i bas wari si sendah, bagaimana kehidupan bangsa Yehuda, bangsa Israel yang sudah mengalami krisis. Krisis iman, krisis ekonomi, krisis politik, krisis kehidupan. E makana perbahan enggo kehadapi krisis. Seh maka kiniteken e pe sudah mulai krisis. I je me Jesaya mpersingeti bangsana. Ipersingetina bangsana, tapi Raja Ahas itu tidak peduli. Seharusnya menjadi pemimpin itu mengajak kerina bangsanya agar berkemalangen man Tuhan Dibata, seakan-akan mengabaikan Tuhan. E makana, adi sinen i bas Jesaya 8 ayat 1, i ja ikataken Tuhan man bangku, nina Jesaya, "Buat sada batu tulis si mbelang, jenari suratken i je tulisen si terang." Kai e? Pedas irampas, rempet irampas. Ada peringatan. Tuhan menyuruh Jesaya mengambil batu. Batu galang e, e makana sangana kari natang tuah ndeharandu, nina man Jesaya, buat batu e, e makana ban jadi saksina. Dua kalak saksina adi Jesaya 8 ayat 2. Dilo dua kalak saksi si terteki e me Imam Uria ras Imam Sakaria. Man kai? Sebagai lambang bukti bahwa Tuhan sudah mulai mengkritik, tidak lagi mengingatkan, tidak lagi mengingat bagaimana kuasa Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, uga carana? E maka tubuh kari anakndu, bas batu e tulis gelarna. Ise e? Adi bahasa Ibranina anak e gelarna Mahor Shalal Hasbas. Mahor Shalal Hasbas, si ertina maka pedas irampok, kotep irampok. Bahan gelarna pedas irampok, kotep irampok. Ngatakensa maka begitulah bangsa Israel akan dirampas. Bangsa Israel akan dirampok kemenangannya. Itu satu peringatan. Pe la kap begiken bangsa Israel, perpulungen si ikelengi Tuhan. Seh maka kata persinget enda pe, bahan gelar anakndu e, tulis bas batu peringatan e, seh maka kari anakndu e ngatakensa bapa ras nande, i je suratkenndu, nina. Itu pun sebagai kata peringatan. Aturna kalak bangsa Israel yang sudah merasakan kuasa Tuhan, yang merasakan berkat Tuhan, tidak lagi seharusnya dikatakan peringatan. Seharusnya sudah percaya kepada kuasa Tuhan. Tapi ini la bage perpulungen si nikelengi Tuhan. Seh maka peringatan, kata persinget seterusna ibahan Jesaya man bangsa Israel, e me i bas konteks kita genduari. I bas ayat kita enda, i bas bahan khotbah enda, kai si katakenna, "Kam ajar-ajarku harus njaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangku." Kam ajar-ajarku. Si pertama, Nabi Jesaya mpersingeti man ajar-ajarna agar tidak meninggalkan Tuhan dalam kehidupan. Si terusna si peduaken, ibuniken Tuhan dirina i bas bangsana nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man bana. Seakan-akan Tuhan itu, ya, tidak peduli akan bangsa Israel. Tapi di situlah Jesaya memperingatkan, mempersingeti bangsa Israel bahwa walaupun Tuhan menutup diri dari bangsanya, tapi aku tetap ernalem man bana. Ketetapan hati Jesaya enggo icidahkenna man bangsa Israel. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ibuniken Tuhan dirina i bas bangsana nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man bana. Pandemi Covid enda seakan-akan Tuhan lari dari hadapan kita. Krisis ekonomi pada saat ini seakan-akan Tuhan tidak berpihak kepada kita. Iya, permasalahan politik pada saat ini seakan-akan Tuhan lari dari kehidupan kita. Di mana Tuhan? Apakah Tuhan mati? Apakah Tuhan tidak peduli kepada bangsanya? Jesaya menegaskan, "Tapi aku ernalem ras erpengarapen man bana." Itu dia katakan. Meskipun krisis iman di dunia ini, meskipun krisis politik yang terjadi, meskipun krisis ekonomi yang terjadi dalam bangsaku, tetapi aku mau mengatakan pada bangsa Israel bahwa aku tetap erpengharapen man bana. Ada kesungguhan iman, ada totalitas penyerahan diri, tidak melihat bahwa ketika aku sukacita, aku memuji Tuhan. Tidak melihat ketika aku dukacita bahwa Tuhan meninggalkan aku. Tidak, la bage perpulungen si nikelengi Tuhan. Kejadin minggu si lewat, sebagai minggu si lewat, pas sada minggu, pertuanta, sekalak pertuata i runggunta, Ina Berita, di depan rumahna mate itabrak motor. Dia orang hebat, akap kami. Dia orang yang, iya, dia yang memperhatikan pendeta banci. Ia si kalak si mehamat man serayan, ia kalak tutus, ue. Tapi kenapa pergeluhna begitu? Kenapa pergeluhna mate itabrak mobil, motor tuak ka? Tapi menjadi kesaksian man banta itu semuanya seizin Tuhan. E maka pandemi enda pe kerina anak itu yakinlah bahwa itu seizin Tuhan Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si terusna, la ngenca ia ikataken Jesaya ayat 18, "Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel." Itulah tema i bas minggu enda. Jabu, jabu si jadi berita si nggeluh. Jabu jadi saksi kehidupan. Jabu jadi saksi bagi orang lain. Itu dikatakan Jesaya. Maka isina, aku ras anak-anakku nina tetap Dibata si isembah kami. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dia mau menegaskan, Jesaya negasken man banta, maka kai pe si terjadi ras anak-anakta tetaplah sembah puji Tuhan. Tetaplah menyembah Tuhan. Tapi kai si terjadi bas ayat 19? Tapi jelma si nterem ugapa pe nuruh kam gelah nungkun berita i bas guru pratika ras guru sibaso nari, si erkata kerahungna ras guru pertabas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu-begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" Padahal Jesaya enggo mpersingeti, Jesaya enggo negasken maka ia pe ras isi jabuna tek man Tuhan Dibata, tapi nina bangsa si deban, maka nina bangsa-bangsa Israel pe, "La kin harus kita nungkun keramat-keramat? Kapan ini pandemi ini berakhir? Kapan ini?" Langkat ada terjadi tiga orang anak-anak hilang. Ya, semua sudah ditanya. Paranormal, dukun, segala macam. perpulungen si nikelengi Tuhan. Kata Dibata si peseh kita, jabu jadi berita si nggeluh. Berita si baba kita e kerna kabar keselamatan. Berita si baba kita kerna Tuhan Yesus. La kerina si ngalokensa. Terbukti bangsa Israel. Ituriken Jesaya, iturikenna kerna siapa Tuhan. Tapi yang dia apa? Dia katakan, "La kin harus kita nungkun man guru si baso, si lit kerahungna ersora," nina. Perpulungen si nikelengi Tuhan. E si terjadi. Nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate. Jadi si nungkun kalak begu-begu keramat e, labo ngenca kalak si la nandai Dibata. Orang yang sudah mengenal Yesus pun bisa bertanya ke keramat. Orang yang sudah mengenal siapa kuasa Tuhan, bahwa perjalanan mereka dari Mesir menuju tanah Kanaan, ada berkat Tuhan, ada kuasa Tuhan di situ, itu pun masih meninggalkan Tuhan. Sudah merasakan bagaimana berkat Tuhan, tapi masih mau bertanya. Kenapa? Karena ada emosional kita. Kita mau instan beriman. Kita mau itu beriman itu cepat. Bahwa kita mau iman itu, bahwa ketika kita mau berdoa harus dijawab. Ya, jalan pintas dianggap pantas. Itulah menungkun keramat-keramat si begu kalak mate. Lo kari siakap kita kerina kalak Kristen. Enggo silumbaken kata Dibata, enggo yakin ialokenna. Belum tentu. Harus butuh perjuangan. Kami mengkabarkan kabar baik misionaris di Bone, Sulawesi Selatan. Untuk mendapatkan satu jiwa yang percaya kepada Isa Al-Masih, yang percaya kepada Yesus Kristus, butuh 5 tahun untuk percaya kepada Yesus. Tantangannya, apakah kuasa gelap ada? Banyak. Lo kari siakap kuasa beguta, nini bulangta, ninita, si hebat kal siakap kalak Karo. Lawes kita lewati nge par laut e, bene nge gegehna. Lit ka nge kuasana i ja. Tetapi hanya kuasa Tuhan. Kami mau mpersingeti man banta kerina. E maka harus ijabapndu ia nindu, "Begikenlah kai si ajarken Tuhan man bandu. Ola begiken guru-guru si baso, sebab kai si katakenna labo lit gunana man bandu." Itu sudah kami rasakan perpulungen. Pengalaman pribadi kami, niniku guru si baso. Niniku, nini biringku, orang tua bapakku guru si baso. Kunen e kal. Aku melihat bagaimana dia membuat rokok isap ras, isap e ras colo e, "Ish, ish, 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 ish," nina. Apa yang terjadi? Keluaran 20 ayat 5. "Akan Aku adalah Tuhan yang cemburu. Aku akan membalaskan sampai keturunan dan ketiga dan keempat." La lit gunana, nina Jesaya. Memang tidak ada gunanya. Yang ada hanya dampaknya. Kami sudah rasakan. Kehidupan keluargaku, abangku ruak rusur. Tidak ada damai sejahtera. Karena dia mau mengambil kedamaian. Karena dia mau mengambil kemalemen ate kita. Dia mau mengambil sukacita kita. Itu. Tidak ada gunanya, nina Jesaya, pas kal. La lit gunana, ola begiken guru-guru si baso, sebab kai si katakenna labo lit gunana man bandu. Nambah latihta rukur kari e, perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda merupakan kesaksin Jesaya, Nabi Jesaya bin Amos, kesaksinna man bangsa Israel bahwa ras isi jabuna jadi berita si nggeluh. Jabunya jadi berita si nggeluh. E makana jabuta nge lebe e jadi contoh. Jabuta nge lebe e siberitaken, la gia pe kita ngerana, adi idahna ersada arihta, la gia pe kita erbelas, bage perbulangenku, mantap kal perbulangenku, ndeharaku mejile kal, la pe turiken, idah kalak nge kari e, idahna maka berita si baba keselamaten e, idahna bas arah jabuta, anak-anakna kemalemen ate. Ndeharana bagi anggur si meramis. Perbulangenna nina, ipanna ma ulihna latih. Adi masih ada jemaat, kalau ada masih ada jemaat yang masih lanai terpanna ulihna latih, ada perpulungen kita bage. Kami disuruh Tuhan untuk mendoakan selalu orang lain. Ada jemaat Tuhan, ketika ia enggo rani, sakit anakna. Rani ka, sakit ka ia. Lalap la panna ulihna latih. Ada apa ini? Jangan-jangan masih ada terikat. Ya, benar. Masih terikat nini bulangna. Apakah kami begitu? Dulu begitu. Tidak ada damai sejahtera. Nande bapakku rusur rubat. Abangku rusur rubat. Permenku genduari sabu. Jangan-jangan masih terikat dengan kuasa kegelapan. Nina nungkun guru-guru pertabas. Si ngerana kerahungna. La kin kita kalak Karo e rusur kal bage. Tapi jabu orang percaya itu menjadi saksi berita si nggeluh. Amin. Jadi jabu berita si nggeluh. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tangkas kal e. E makana jabu kalak Kristen e ngatakensa maka bagi nge kalak Binaga minak rambut. Gelah turah buk e. Tukur e minakku e, tukur minakku e, tapi adi botak nge kita lo tek kalak. Ini kata Dibata, beginilah si keleng-kelengen kam, si sampat-sampaten kam, nina i bas kitab ogenta 2 Korinti, si sampat-sampaten kam. Orang yang menang itu adalah orang yang nampati, nina. Teridah i bas kekelengenna. Tapi i bas jabuta pe sontar ada apa? Dipertanyakan. Jangan-jangan ada keegoisan. Jangan-jangan hanya prestise ketika menyembah Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Minggu Keluarga genduari mempersingeti kita bagaimana hubungan kita sada ras si debanna, bagaimana hubungan kita ras keluarga dengan Tuhan. Komunikasi apa yang pertama? Komunikasi, bangunlah komunikasi di dalam Tuhan. Jesaya enggo ngulumbaken e, mari mulai lakukan hal yang kecil dengan cinta yang besar. Lakukan hal yang kecil dengan cinta yang besar. Dengan apa? Kami tiap pagi-pagi ertoto ras naras. Ras anak-anak adi langa medak ia. Aku enggo bahan doa pribadiku. Adi enggo medak naras, ras kami ertoto. Adi naras leben medak, ia lebe ertoto, ras ka kami ertoto. Kami tidak pernah pagi-pagi itu meninggalkan Tuhan bersama. Kami harus bersama memuji Tuhan. Kusembah Kau, kusembah Kau di tempat yang maha tinggi. Sudah lakukan. Maun-maun gengsi kal kita ndilosa Moria. Ngajaksa, ngajuksa perbulangenta. Mari, Pak, ras kita ertoto. Hal yang kecil tapi dengan cinta yang besar. Mela kal kita. Maun-maun gengsi kal kam Mamre ngajak kami. Ta ertoto nande si anu ningen. Gengsi kal. Muka YouTube e pe sekalak-sekalak kal kita bas kamar e. Sekalak-sekalak kita bikin masing-masing. Kenapa enggak kita lakukan ibadah keluarga bersama? Melakukan hal yang kecil dengan cinta yang besar. Dimulai dengan berdoa bersama. Itu kami rasakan. Dan yakinlah komunikasi terjalin dengan baik. Saksi Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, itu Yesaya enggo ngatakensa e, mulai melakukan. E makana palasna e me keleng ate. Tanpa pe kita ngerana, idah kalak jabuta, malem ate kalak. Jadi usihen e. Itulah berita si nggeluh. Itu yang kita beritakan tentang bagaimana kita dengan keluarga kita, anak-anakta. Mungkin ada anak-anak kita yang terbeban kita genduari. Entah perbulangenta. Ya, mari. Ras kita pesikapsa dengan berdoa. Ja, nina jenda, nina Jesaya. Tapi aku ernalem ras erpengarapen man bana. Ibuniken Tuhan dirina i bas bangsana nari. Aminna pe ibuniken Tuhan genduari, Tuhan i bas aku nari, tapi aku tetap ernalem man bana. Itu satu tekad. Aku ras isi jabuku, Dibata tetap kusembah, nina Josua. Nina Jesaya genduari, aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhna aku jadi berita si nggeluh. Menunjukkan bahwa kabar baik itu dari keluarga, la ngenca ngerana kita, tapi arah contoh usihen si mehuli. Enda si terjadi perpulungen si nikelengi Tuhan, enda kata Dibata. Terakhir, lit sekalak bapa, mungkin rembang ka kal Ginting mergana. Jadi menghadapi banjir. Banjir e galang e. E maka kai e, aku imanku sangat luar biasa. Imanku besar sekali, nina. Dan aku mau menunggu bagaimana kuasa Tuhan bekerja dalam hidupku, nina. Reh ndeharana, ndeharana rembang beru Karo. Kai nina, "Ayolah, Pak, banjir ini, Pak, ayo kita mengungsi, Pak," nina. "Lang, aku menunggu Tuhan Yesus," nina. Kai si terjadi perpulungen si nikelengi Tuhan, anak-anakna ras ndeharana, anak-anakna ras ndeharana, lawes ia pengungsian, tading me ia sekalak bas rumah. E maka enggo mulai nangkih lau ndai, enggo mulai banjir. E maka seh reh tim SAR ras ketua RT. Kai katakenna, "Pak, Pak Ginting, ayo, Pak, ini banjir sudah besar, Pak. Ayo kita mengungsi, Pak." Aku tidak mau, aku mau menunggu kuasa Tuhan. Aku mau menunggu Yesus yang menolong aku," nina. E makana lawes me tim sara ndai, la mekeng kal ia, seh kal mekengna, la begikenna. E maka lawes me tim sara ndai kerina, ras kepala lingkungan ndai kerina, Pak RT ndai kerina. E maka tading me ia sekalak, ertoto ia. "Aku puji Engkau Tuhan, aku begini Tuhan, aku begini Tuhan, aku begini Tuhan. Tuhan, Engkau kuasa-Mu luar biasa, aku menunggu Engkau," nina, lalap bage ertoto. E maka reh helikopter. Enggo ka mulai kuda beganjang, enggo ka mulai berenang ia, bas sanga renang ia bas rumahna ndai pe, lalap ia ertoto. "I ja nge kuasa-Mu ndai Tuhan, i ja nge kuasa-Mu ndai Tuhan, sampati aku Tuhan, sampati aku Tuhan." Reh helikopter. "Pak Ginting, mari Pak Ginting, enggo mulai nangkih e, gedap kam kari, nangkihlah kam," nina. "Tidak, aku menunggu pertolongan Tuhan Yesus," nina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, akhirna mate me si bapa ndai. Jumpa ia ras malaikat. "I ja nge Yesus ndai, omong kosong. Tidak ada Tuhan Yesus. Lebih baik aku menungkun Guru Sibaso ndai. Adi Guru Sibaso minter lit jawapenna. Minter rata kerahungna, minter katakenna si bagenda, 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 minter bagenda. Adi sakit aku kataken, kusungkun Guru Sibaso, kucibalken saja belo e, kubereken saja, minter katakenna, nande si anu si nama-nama kam, minter bage. Yesus ndai ja nge akapndu ya, melo pas Yesus e," nina, mulai berontak. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai nina malaikat? Pertolongan pertama, Yesus datang sebagai istrindu. Dia katakan, "Ayo kita mengungsi," nina. "La begikenndu," nina. Pertolongan kedua, Yesus datang melalui tim SAR ras Pak RT. "Ayo, Pak," nina, enggo babana ban karetna. "E pe la begikenndu, mekeng kal kam." Pertolongan ketiga datang melalui helikopter. "E pe la begikenndu," nina. Bahwa Yesus itu datang dengan berbagai cara. Yesus datang menyelamatkan semua bangsa dengan berbagai cara dan kuasa-Nya. Nina Jesaya, "Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi Aku ernalem ras erpengarapen man baNa." Em kata Dibata. Tek pe kita, rende pe kita rusur, adi labo lit tindakenta, sama saja. E maka i bas wari si sendah, Minggu Keluarga enda mpersingeti kita segelah tetap ernalem man Tuhan. Jabu e bukan baju. Jabu e beda ras baju ari. Adi baju, lanai mejile bajuta banci ganti. Adi jabu e, lanai mejile perbulangenta la banci ganti. Lanai enggo purhang ipen ndeharata e, la banci ganti. Anak-anakta la bagi ukurta la banci ganti. Adi baju banci, tapi adi jabu i bas Kristen, tidak. Tapi bisa Tuhan yang pekenasa. Enda kata Dibata si seh man banta. Tuhan si masu-masu kita, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan i bas wari si badia enda. Enggo ialoken kami ajarindu kami Tuhan jadi jabu, jabu si maba berita si nggeluh. Kami jadi berita si nggeluh. Jadi usihen baba berita si mehuli arah keluarga kami. E maka malem ate kalak arah kegeluhen jabu kami, Tuhan. Reh teremna kalak erkiniteken man Tuhan Dibata. Ajarindu kami, Bapa, segelah kami tetap ngendesken diri kami. Aminna kai pe si terjadi, paksa krisis genduari kami, Bapa. Krisis iman bas doni enda, krisis ekonomi, krisis politik kai pe si terjadi, peperangen i japa pe, Tuhan ajari kami maka kami tetap ernalem, erpengendes man Tuhan Dibata ras anak-anak kami, ras isi jabu kami. Terpuji gelar Tuhan Dibata. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda. Mari siakuken radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idus si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikekenken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari seme paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Nina Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken pengataken bujur e me, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende si nipandu pemusik ras song leaderta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas wari si badia enda igejapken kami keleng ate Dibata ngarak-ngarak kami kerina anak-anakNdu. E maka tanda pengataken bujur kami, enggo enda iendesken kami, Dibata dage si masu-masu persembahen pengataken bujur kami enda, segelah banci enda ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gereja, Tuhan. AjariNdu kami, Bapa, segelah si lit tading pe i bas kami, ngasup kami makekensa guna kiniulin kegeluhen kami. Ertoto kami, Tuhan, maka mulai kari berngi ibahan kami pekan keluarga kami si pemena seh kari sada minggu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami, Bapa, aminna pe kami bas jabu kami sekalak-sekalak, enda pe, Tuhan, tetap iarak-arakNdu kami kerina anak-anakNdu, segelah alu bage erteguhna kami, pengarapen kami nandangi Tuhan Dibata. Rikut pe lakon persadan si badia kami, si nilakoken live streaming jam 9 pagi-pagi, minggu depanna tanggal 22, enda pe pasu-pasuNdu kami kerina, segelah kerina banci erdalan alu mehuli. Anak-anak Tuhan si enggo nehken persembahen perpuluhenna, tanda ia nggejapken keleng ate Tuhan i bas pendahinna, Bapa, Kam dage si masu-masu kerina anak-anakNdu enda, si enggo nehken persembahen pengataken bujur, berekenNdulah kesehaten man bana, erlipat ganda rejeki si nialokenna, ertambah-tambah kemalemen atena. Ertoto kami, Bapa, kerna keluarga Pertua Calvin Immanuel Ginting. Tuhan, Kam dage si masu-masu keluarga enda, Bapa, si enggo ngejapken keleng ate Tuhan, maka jabuna lit i bas sehat mejuah-juah. Ipasu-pasuNdu keluarga enda, Tuhan, tambahiNdu rejeki ku tengah-tengah kegeluhenna. Keluarga enda, Bapa, genduari pindah ia ku GBKP Rungun Jalan Melayu, Pekanbaru. Tuhan, aminna ia pindah jenda nari tek kami, maka kinitekenna tetap paguh man Tuhan Dibata. I bas ingan si mbaru pe iarak-arakNdu ia, sehat mejuah-juah ia, sada keluarga. Iendesken kami keluarga enda, Bapa, ku bas tanNdu. Rencana anak kami Aginta beru Sembiring, rikut ras dalanta Ginting. Si bas wari Senen enda, ia ipasu-pasu i GBKP Bajem Tampe-tampe Runggun Lengo Klasis Lubuk Pakam. Tuhan, Kam dage si masu-masu anak kami enda, kerina persiapen persikapen si nibahanna, Dibatalah si menyempurnakensa, segelah i bas pemasu-masuna anak kami enda la lit alang abatna, ipedauhndu i bas kuasa-kuasa si jahat nari, semaka banci enda erdalan alu mehuli. Terpuji gelar Tuhan Dibata nandangi keluarga enda. Tuhan, endesken kami keluarga enda, Bapa, ku bas tanNdu saja. Ertoto kami, Bapa, kerna anak-anakNdu, turang senina kami, Nurlinda beru Tarigan, Kevin Immanuel Tarigan, Pertua Losmen Tarigan, Romauli beru Ginting, Nutrianta Sebayang, Pertua Adil Sembiring, Bahagia Sembiring, Alemina Ate Tangena beru Ginting, Elinova beru Sitepu, Frans Octavianus Tambun, Sikonta Putra Ginting, Esra Eprata Ginting, Perdinanti Perangin-angin, Erniwati beru Sipayung, Pertua Emeritus Antoni Rasita Ginting, Pertua Bapa Heri Purba, Henrico Ferdinand Surbakti, Berbi Angela Putri beru Ginting, Jeffrey Sitepu, Novelisda beru Ginting, Noventri Singarimbun, De Tambun, Istina beru Kaban, ras Novalina beru Ginting. Tuhan, kerina kekelengen kami turang senina kami rikut ras kemahenNdu, si enggo nggejapken keleng ate Tuhan, maka enggo itambahken Dibata umur si mbaru ku tengah bas kegeluhenna. Ertoto kami, Bapa, tambah umurna, tambah kinitekenna, ertambahna kesehatenna, ertambah-tambahna kemalemen atena, ertambah rejekina, Bapa, alu bage terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhenna. Iendesken kami kerina turang senina kami enda, Bapa, ku bas tanNdu. Kerina anak-anak Tuhan si enggo nehken kerja ranina, Bapa, ipasu-pasuNdu, Bapa. I bas masa pandemi enda pe banci denga kami berkerja rani ngaloken ulih pendahin kami. Enda kerina bekas perkuah ate Dibata. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa, segelah kami pe tetap erpengharapen man Tuhan Dibata. Janah anak-anak Tuhan si langa ikut ambil bagian, pasu-pasuNdu Bapa, tambahiNdu rejeki ku bas kegeluhenna, segelah radu ras kami ikut nehken kerja rani kami. Bujur Bapa, janah kerna panitia Natal si enggo ibentuk, Tuhan, Kam dage si masu-masusa, i bas ia ndahiken dahinna, terpuji gelar Tuhan Dibata. Bujur Bapa, enda sembah pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bancina mari kita tedis kerina, rende kita muji Dibata si nipandu pemusik ras song leaderta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mulihlah alu dame, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. si